Buenas tardes. Yes, Nuevamente y después de mucho tiempo volvemos a estar aquí en Parque de María Luisa. El sonido del agua, el sonido de los pájaros, algunas personas que van caminando, pero principalmente la tranquilidad, la paz y la relajación de un entorno seminatural, un entorno propicio para la relajación y para la calma y la paz mental. Con ellos, alejándonos del estrés exterior, vamos a trabajar un poquito sobre nuestro propio cuerpo, con unas sencillas técnicas de movimientos, como ya conocemos. Empezamos elevando las aguas, relajación, la flexibilización del cuerpo y la puesta en circulación de todas las energías y la circulación de la sangre. Jugamos con las aguas. Sintiendo cómo ese impulso nace desde nuestros pies, transmite todo nuestro cuerpo y como recogiendo el agua con nuestras manos, impulsamos hacia arriba, dejamos que caiga. Las preocupaciones, la tristeza y los apuros los llevamos a las palmas de nuestras manos y lanzamos con fuerza al exterior. Expulsas y lo sueltas. Lo alzas a un lado y lo sueltas. Inspira. Exhala. Agitar las manos como las nubes ayudará a disipar todos los pensamientos, por muy atentos que estemos. Inspira y exhala. Seguimos con el paso de Azahara. En la mano izquierda dibujo una esfera que agarro con derecha. Dibujo, rodeo al codo derecho, giro mi cintura, giro talón y observando la mano en movimiento acaricio la crin del caballo salvaje. Giro hacia adelante, deshago, relajo. Mano derecha igual. Más. Inspira, suelta. Inspira, suelta.
respira y suelta. Recordamos todos los movimientos que se hacen buscando el mínimo de esfuerzo muscular, máximo de relajación articular. Con esa sencilla técnica de movimientos, si se hace además en un entorno como un parque, un entorno verde, un entorno natural, o con el sonido del agua, ayudará muchísimo más a nuestra mente a alejarse de las preocupaciones, de los miedos, del estrés, ayudará a conectarse con uno mismo y aprender a sanar. Sin más, próximo vídeo.